Bueno, pues señores, vamos rapidito con el siguiente número. No se lo quiero dedicar para todos los padrinos y la gente que me está acompañando en esta super ocasión. Señores, vámonos a hacerlo de la pista. Vengamos el número. La gente le ha solicitado ese tema y bueno, pues en lo personal me gusta bastante y se lo quiero dedicar para todos los compadres, toda la banda charmera que nos acompaña esta noche. El tema de ¿dónde estarás? Ándale. Ándale con sabor. Sabroso. Así decimos muy buenas noches. Y están llegando los padrinos. Todos los padrinos en la casa de las papas. Y la por la cercanía. La calidad hecha realidad. Sonido forastero. ¡Ándale con sabor! Y la noche me da sabroso.